Hello, ngasotnaobing. Latluishida nathum saikorali iwui YouTube channel hili welcome sāluishitdalei. Nathumna atam kachida support sāmiching chiwui vang ningshina kho kaji hila hāngngaidalei. Aja hi Meiphung Production wui zingkum 10 kakashunga anniversary mayonkida leidalei. Chilila ithumlila invite sāhaokida vāzang khavai sādalei. Chithāhaokida aja chiwui kashok kazang teomeikha vākapkhui khavai sāra. Nathum saikorala katom miluishitlu, kala yangmiluishitlu. Vākhavaida phonda arui hi bazar shoklaga kuisam shokchapra. Chithāhaokida mathang mathang ajawui kashok kazang hi thāda yangrumsa. Sam bazarli shokchichap khavai phonda shokyanghaosa aja. Bazar shokngaira. TKS office ngalemlila kuisam chap khavai akha khalei thai chili akhashi yangra. Lakham sāpaikha, kha tāmeilaga tāchap khavai tāyangra. Check this out. Okay, ashi mashor. Zingpali taokili tai. Hamlek khongwui vak tāhai phāmeira. Oh. Ukhrul Bazar hi leishimla hi. Kashungnai rukara. Kharewui Ukhrul mathāthura. Khare kasang hi thangthangli thāda mataisanglākda khaleina Ukhrulwui reikasang. Ishi Tangkhulnaola pheisā kashing kashāng thāda leilāk kahaina. Bazar yanglu. As, hiwui salonla mashothura. Tangkhulnaova dukan kasho hi thaklāk haida masāpaila hi. Yara ta Tangkhul dukan masholāk kha mayangnaoli vāchapkili taira. Azingli akha leili pha akha chi tayanglaga masāpai phungra. Yupaila. Mayangnaoli vāchaphaokili tai. Junction li turn khuilaga hi Hansangli ora zatda khaleina ara atung Phungreitang vak sangyang ora ara. Hiva kayākhala mashola leidalei arui hi. Tāpaiki jire. Arui vāki kaji salon hi Phungreitang lemli khaleina. Shokvaonaowuina, Hormung hoda yang. Chieina chipa chi masho sāni khala tayang ora ma hi mashothura jiakha. Kuisam machapla pamorle aja. Shungshung rāle, rātung. Building lem chilāk. Okay, ya tungwui. Glass mang eina sāda khalei hi. Hila kayāshiwui dukan. Kayangos mashokle. Mashothura, kula share aja. Ara mashothuda hanhaoga shimpali. Machichapla vā kahaina phāmeira ajiva. Yupaila kula hiyang aya machichap sākapai ji. Kayao Sunday sāhaola. Chi hi Monday na. Ta machichapla thāda tālaga wash up sākhuila zatkhavai sāhaora. Ngasotnaobing, ara wash up la sākhuira. Ara hiwui eina, shimwui eina, Nimwuili zanglaga Nimli pick up zangsāra, ala aja program hili, alila invite sāhaokida ala vāra. Phonda ini vākhavai sāra, meantime, program chili machāronglaga. Awui client akhali phonda makeup sāmikhavaila leidalei. Chibing chila program chili vāzangserki kaji. Bing mang e. Ta chila phonda vāyangnarlaga. Atam nang sāluikha, ikatowuili, ikatowui school lila vāzangkhavai ngarānda lei. Aja hi parents meeting sāhaokida. Ishi avā eina avā makaphathukida. Avā eina avā mahut sāda parents meeting chili hunakhamangla vāzangkhavai ngarānda lei. Arui hi shimwui eina zatkhavai sāhaora. Ukhrulliva leishinaive. Kasāng kapamhaida kamatheithura. Thāda Ukhrul leishimeithui. Finally, nimshi kayāng zangshunghaire, ashiwui shim. La zangshunghaire. Oh, hi khamang shoda khalei ashiwui shimne. Zangyangse, ready masāhaire. Imo. Oh. Shi kuphai kam kuprang chikle. Chish, rāli pamlei. Pangkuphaila? Cho, cho. Kuphaire, aru. Zatkhavai sāse. Liro. Rahul. Sangpaira. Khanukle. Tu, tu, tu. Oh, sir. Da dress manna sāngaire cho. Kali first vāki ne arui? Ara, amei hormone salon ne. Makeup chi chili sākila? Okay, okay. Travel guidelines ithumna mayurili. Kapai rādalei. Ningai mathāmeihaowa kaja. Ken shaokhala. Dal shailala cha ningai mathāpaila. Champhut chai. Kha khipāli makeup sāmi ne? Sāngaina ye. Thungva. Ashi khuida haophokni kaya program hi. Pung kayāli haophok sāni khala, 12. 12 makhaili haophok pai. Okay, okay. Ningai mathāmeilu aja. Ningai achon thangda mashipa mo. Tapai rādalei thili, tapailaga chili makeup sāmira chili mohan. Iwui salon li ne ya. Iwui hi thaida hamli kong, okay. Ka turn sākhuilaga sangkhamnaowuili tai. Chalo, chalo, chalo. Chili ni je. Awui makeup sāmiki ji. Where are they? Oh. Marārangla. Hi, hi. Hormungda shokvānaowui salon. Hili makeup sāki jimaide. Nada ka plug and chalang side le cho Tangkhulnaowui. Manna side. Hi Hamleikhongli. Leilāk. Hey, rālāke, rālāke, makeup sāmiki jiva jili. Actress. Khuir kon che? Cho, cho. Makeup kasā yangpamkili ta jiva i. One, two, three, four. Awui makeup sākhami kupsanghaira ara. Ishi phat sāda apam chili tākhavai sāhaora, kateokha kuiva kuihaira ishi. Makeup kasāli atam kazanghaine. Ara phat, TBC Mission Ground la, Mission Compound. Mission Compound chili. Tākhavai. Chilina program chi. Chili tākhavai zatda lei. Kala chotla? Ha, AC ringphālei. AC mazangchina chote. Kathāda ningai shipur eina. Atam zanghaowa yang makeup kasā. Mai kada khim tham ni ve atam zang ni cha. Hai cho. Zangshunglāk haira, manlāk eina sātleimei shi. Shi gari khamkhavai hi machāthara. Shi program singkalāk haira kho. Da manlāk eina sāra cho, Meiphung Production wui. Zingkum tharā kashung anniversary. Tangkhulnao akha hi mati phangā leihoni kaja. Ana cinema akhali crore mati phangā sāhaoni kaja, awui church li tithe singmira de. Awui family stable sāra de. Awui bank account mathāsāra de. Thākha khiwui eina lan cinema tithe singmira. Arui Kalakati, arui asui chi, Bahubali, maningla khi, movie na. Yang, Varewui tekhamatei hi church mangli confine masāla. Chikathāwui, Varena Tangkhulli somikahai hi, ithum propagate sāsa, kala ithum yaovāsa chi hāngngai. Imaram tui, mi kachikathāna laolāk eina Achon Luingamlawui movie hi kapkhavai budget thaklāk eina mihaira, chi next year, ishi chi Achon Luingamlawui khararchan chi justice khuiungmikhavai ishi chi singra kaji hi hāngkhangaina. Sai kapai wa ni. Thaoning, CEO Meiphung and Sima, my heartiest congratulations and my compliments. 43 Phungyar MLA kala Meiphung Production supporter, sympathizer, well wisher sāda aja release sākhanei. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. Ishi Meiphung Productions wui Meiphung kaji chipam china ili ringphāngasaka. Athang ishi CEO na hānghaira, chiwui kakhalat chi i mahāngngaimara. Kha iliva Meiphung hi personally nganailāka. Ili nganuilaga ina iwui bedroom chi Meiphung. Iwui ngareophung chila Meiphung. Lairik pākhavai apam chila Meiphung. Meila shālaga apam chi. Aruila ina pulpit li nganinglaga continue sāda hāngching kaji shimkhurwui avāvali, kala shimkhurwui avali Meiphungwui pulpit mashimānngasakmana. Family order. Avana zākhang mamānlaga naongalāvali, naomayarali tamkachithei chi mashimānngasakmilu kaji hi ashangvali hāngching. Rāzangda khaleiya nathumlila i chi kasakna. Finally, ishiwui aja event, decade celebration kupsang mamānhaira. Kha decade celebration sākashap hi yarui katongawui leishikhami support kasā mangai hithāda aja zingkum tharā kakhui theikakhuina kala hithāda celebrate sākashapna, katongali ningshimida lei. Finally, Meiphung Production wui zingkum tharā kashung celebration kupsanghaira. Ara kupsanghaira sāda ithumna manaothā kapai dinner shina ngarānmida lei. Yarli shok, ithum dinner shokkhuilaga. Hoi sir, cho, cho, cho. Hānglu, hānglu. Hānglu, nathum hāngki chi chi hānglu. Ara kapai do na khangsam lei. Yarli. Laga zākhavai khangarān sāhaora shaphe. Kaikhana photoshoot sālei. TBCC compound wui apam khamathā ya vai. Line maintain sāhaira. Production pa chili ningshinaire. Gift khamathā khamilāka ithumlila. Photo session kupchamhaira ra. Na khalei laga zangva ma. Ming sir da kini. Kapre. Nal kapila. To, to, ball. Ball nani. Pat, pat ball. Ball chi. Nani. Tu, tu, tu. Ngai no chi. Changzākhavai sāse. Ya. Changzāse. Anal kapila. Yes. Changzā sāse ni ba. Mukshok va kapmige. Yar mukshok va kapmige. Cho, cho, Renon thum ya. Thum Renon ya, kathā video lim zanghai thuila, shi oja. Oja, yur sem li pamle. Ai, thāda kapnao. Kapnao kida. Jiwali zangra. Thāda mangre ko se. Wire Food Catering. Arui chāda sangmi. Chāda, chāda, chāda. Him sangmi. Hai, chāda. Tham nei, nali kaplo, jim kapla. Ithum kapo kyo. Theira. Rachma chi. Iwari no nala, sangmi rai. Ya la. Zat zākhavai sāuke, sunaobing, zat kazāliva video makaphalimara. Hi, ishi YouTuber. Awui subscriber la kapai maningthura. 1 lakh 50 kahaira dang, nu jang hoja. Lingralo se, azak chak shi thel se. 1 lakh 50 yang, awui kapai maningna, na top tāda khalei ni. Ipaila, aruirui shokra da khalei YouTuber akhani. Sansao president yang. To, zāfa ke yo. Hāngkho kashi team li. Oh, azarva. Samtham ya ko. Karan kada la mai. Bai re. Ngore. YouTuber rao la, kasa kasa. Ei, to salo salo. Thaodobing la kha kapmi ke. Rinyao la thao tunai re. Tao la mai, laga. View hi akshimang kapkyo ke. Laga, ungkhavai sāure. Climate la ringphālāk leile. Ungse yo, nani khin tada? Ha, songse ya? Oh, maya. Songse, songse. Program kupsanghaire. Ara shim hankhavai sāure. Nimva sakchangda makap pamda lei. Chieina makap manda lei gari thao khuihaosida. Ningshinaire ngasotnaobing. Nathum saikorana atam atamli iwui YouTube channel hili katom miching chiwui vang ningshina kho. Kala aruila rāda khalei atamli katom michinglu kajiva hila hāngngaiye. Kala iwui YouTube channel subscribe masārang chibingla ili katom sāda kha subscribe sāmilāklu. Kala atam atamli share sāmi kapai video leikhala share sāmilu kajiva hi nathum saikorali pokhangaine. Nathumna atam kachida katom michinglu. Kala inala atam kachida interesting sālāk kahai video sangkapai eina tangda sangkapai sāre. Ajawui hina khangachang sāuke, nathum saikorali ningshire kho kaji hānglaga tanghaoke.